sa Luas Litreach Leibhéal a 10. Agus inta gan seo, tá muid ríist Luas Litreach Leibhéal a 8 sílim, tá muid géirí clachtúáil an difriocht, tá duine fuamaní a. So tá a leis féin ina a, cas, a. Tá a fada ina a, rása, cása. An sin tá a agus eile chéile ina a. A aisling, a le géidir, sin a agus eile chéile. An sin tá alaфáil go minic le BH agus sin áw, mi áw. Agus amantí mí se le fáil níl ar a gcárta seo, ach tá ar a gcárta seo, eile a le GH agus sin ai a cheaftín nó sláidán. Sin éon ai a tan stíon sláidán. Okay, so an nuair seo, néimid go léach amach na focla agus bé na gasar na focla sin a scríobh in snáid ceart. Sin é bheas le déanú, agus i gúsáid an a ceart. Agus mna bhfuil se agat mar hampla níléon a go tríana ní bhéh sé an focla sin a scríomh in náit. Ach má tá sead scríobh síosa. Agus a chéad duine a mé an cárta línta acu agus ceart mar béar a bhí a léamh na dhé a bhrúas an cluiche. Bhfuil sibh ré? Andy. Gus ná din dearmid gur aine ma. Gár, tá sé gárgham, gár. Tá sé na stack, stack. Could finish 1 second. Fan-inis. Léimid iad cá check al mar sin héin bhfuil chuile litreach ceart, bhfuil chuile ocul ceart, ina ocul ceart, okay? Stack. Lár. Rálóg. Lán. Gár. Racking. Pár. Abby. Bod. Bon. Fan. Báudal. Ionintach tá sé de lig ceart agus tá an gár sin cinelín in nós áfada ach ní scríbhinn mu dé. So rinne tú ceart, an ceart, maithú. Gál, macálín. Racking. Macálín. Stack. Rálóg. Bhfuil sé ceart? I lig ceart? Dúfad go an ABH ceart, rálóg, but rálóg a dúir tú. Macálín? Lán. Yeah, lán. Fan. Sláidán. Bán. Gár. Slime. Pár. Ionintach.